posachedwa apa tikupasirani nkhani zimene zawerengedwa lero lino pa 8 January 2025 pa wireless yakanema ya Times, ndipo owerenga nkhanizi ndi Jonah Pankulu. Takhani pompo muonere kuti kodi kwachitikanji. Anthu asanu abanja limodzi amwalira atadya chakudya chomwe ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress omwe akuti wasiya anthu ambiri mavuto adzaoneni. Amuthalika nena izi pomwe amachita misonkhano yoyimayima mu mzinda wa Blantyre. Isaac Salima walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Benedetta Chiwandamia. Amuthalika anatsindika kufunika kuti Amalawi asapangenso chiganizo cholakwika posankha President Lazarus Chakwera ndi chipani cha MCP. Iwo anati anthu akudutsa mu nyengo zowawa kutsatira kukwera kwa zinthu zofunikira kwambiri monga feteleza komanso chimanga. Amuthalika omwe adalamulirapo dziko lino anati nzosabisa kuti boma la Achakwera likulephera kupeza mayankho okhazikika pa chuma. Apa iwo apempha Amalawi kuti adzawavotere pa chisankho chikudzachi ponena kuti ali ndi ukadaulo osintha zinthu. Khamu la wanthu lidayima mbali mwa misewu pomwe Amuthalika pamodzi ndi akuluakulu ena a DPP amachititsa misonkhanoyi. Mawu a Amuthalika adza Achakwera atavomereza kuti Amalawi amayenera kukumana ndi mavuto omwe akukumana nawo pano. Atikamba kuti boma la Malawi lakhala likukonza zinthu zomwe maboma ambuyo iwo adanena izi lachiwiri pomwe amalumbiritsa nduna zatsopano, ndipo anatsindika kuti zinthu zisintha mu zaka zisanu zikudzazi kamba kuti zina zomwe zidawonongeka zakonzeka tsopano. Pa 16 Septemba chaka chino Amalawi akuyembekezeka kudzasankha makhansala aphungu aku nyumba ya malamulo komanso. Ameneyo ndi Benedetta Chiwandamia kuwerenga ripoti lomwe walemba Isaac Salima. Komiti ya nyumba ya malamulo yolemba anthu ntchito mboma yavomereza McDonald Mafuta Mwale kukhala governor wa bank ya Reserve mdziko muno. Lolemba mtsogoleri lino Lazarus Chakwera adasankha Mafuta Mwale kukhala governor kulowa m'malo mwa Wilson Banda. Mtolankhani wathu Taonga Sabola anayankhula ndi Mafuta Mwale. Yenera kuti tigwira ntchito ngati Reserve Bank limodzi ndi azathu aku Ministry of Finance zothekera kuti kuti anthu amene ntchito zawo zachuma kuti apititsa katundu kunja kukagulitsa kuti tipeze madola, chifukwa dziko linolo mavuto ambiri amene tinawo ndiwo kuti tikudya zambiri zochokera kunja kusiyana ndi kupanga zambiri zoti tigulitsa kunja. Ndi vuto limene lone kuti mwina tikanena nokhala pasi kwambiri kuti muchamanenera president kuti ATM, agriculture, tourism and mining awawa ndi ma sectors atatu amene pachizungu timati muli low hanging fruits zimene zingatithandiza kuti Amalawi tipeze nsanga ndalama zakunja zimene tikuona kuti pali pano ndi zochepa kwambiri. Ndipo izi ndi zomwe wapampando watsopano wa komiti a Grant Ndecha anayankhula. Zono kuti ndachilandira sindinayembekezere kuti ndikhoza kuchilandira monga mukudziwa kuti mbuyomo ndinasankhidwanso ndinali vice chairperson wa komiti imene ya public appointment committee, komano ndinasankhidwa kupita ku komiti ina yomwe inali trade patadusonso pa nthawi. I think chaka chimodzi ndimene anandibwezeresanso kuti ndibwere ku public appointment committee. Tabwera ku public appointment committee ndikumene lero sindinayembekezerenso kuti mina make ndikhoza kusankhidwa pa mpando wa chairman. Komano azovanawo ndikhoza kunena kuti ndachilandira chifukwa kuti it's the will of the committee ndiomwe ndisankha kuti mina make ndikuyenera kuti ndikhale pa mpando umene. Boma komanso anthu ena akuti ali ndi ngongole ndi konsolo ya Lilongwe yokwana 13 billion kwacha kudzera city rates mchingerezi. Izi akuti zikupangitsa konsolo iyi kulephera kutumikira anthu moyenera pa nkhani za chuma. Boma lokha boma palokha akuti lili ndi ndalama zokwana 1 billion kwacha zimene likuyenera kulipira kuchokera ku Lilongwe nayo wezigawo zinkhani yonse. Poyankhula atakaonekera ku komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona zachilengedwe komanso kusintha kwa nyengo, mkulu wa konsolo ya Lilongwe ama Cloud Kadammanja
anavomereza kuti khonsolo yawo ikukumana ndi mavuto azachuma. Anati ngakhale izi zili choncho khonsoloyo ikuchita chothekera ndi cholinga chofuna kukonza mavuto amene anthu akukumana nawo mu msika wa free market. Ndalama timanena ija timanena nkhani yokhudzana ndi ma property rates kapena ma city rates. Ndi kuma city rates kuli ndalama zambiri zosatoleredwa zosachepera ndi 13 billion. Ndi timanena apo pamenepo pamveka kuti chitsanzo kuti makhala mwina timati government property rates ndalama zimene aboma limapereka chifukwa chakuti pali manyumba aboma kapena maofesi. Ndeti mangopeka chitsanzo ngati chimene chocho koma pali mabungwe ambiri komanso anthu amene akufunika kuti atipatse ndalama. Ngakhale iwo anayankhula izi komabe akuluakulu a msikawu komanso a komiti anati sakukhutira ndi zomwe khonsoloyo yanena. Wapampando wa kumsika wa free market a Stephen Magombo anati khonsolo ya Lilongwe ikulephera kusamala msika wawo pamene zinyalala zimapezeka paliponse komanso zimbuzi ndi zochepa. Anzathu a city magulidwe wa ntchito sitimakhutitsidwa nawo akamati akusesa sasesa mwadongosolo kuti pali anthu nthawi zinaso osasesa kumene tiliso ndi vuto lalikulu kwambiri limene takhala tulipereka ku city limene lili la madzi amene amabwera kuchokera ku area 2 bwalo la Njovu. Wapampando wa komiti iyi Awerani Chilenga anati khonsolo ya Lilongwe idawuzidwa kuti imange zimbuzi zonjezera 20 koma izi sizinachitike ndipo mu msika waukulu wa Lilongwe muli zimbuzi ziwiri zokha zimene anthu amagwiritsa ntchito posalipira ndalama. Nkhani ya ukhondo mu msika waukulu mu mzinda wa Lilongwe yakhala ili mkamwamkamwa pamene anthu ochita malonda ku msikawu akhala kudandaula za umve umene umachitika komanso kuchepa kwa zimbudzi. Zadziwika kuti unduna wa zachuma wakhala usakupereka ndalama ku nthambi yoona za nyengo kwa miyezi 10 tsopano. Akuluakulu ku nthambi ndi omwe aulula izi atakaonekera ku komiti yoona za kusintha kwa nyengo ku nyumba ya malamulo kwezi gausi akufotokoza. Poyankhula ndi Times, mkulu woona za nyengo mdziko muno Alusi Ntilatira anauza komiti kunena kuti kusalandira chuma kuchokera ku unduna wa zachuma kwakhudza kwambiri kagwiridwe kawo ka ntchito. Iwo anati pakadali pano pali zipangizo zina zimene zidawonongeka zimene zikuyenera kukonzedwa koma ndalama palibe. Kwafuna kuti tizipanga monitor weather ndi nyengo imene kuyendera 24/7. Tili ndi automatic weather stations 120 mdziko muno. Tili ndi ma lake buoys pa nyanja ya Malawi amene amationeranso pa nyanja kuti pakukhala bwanji. Tili ndi ma lightning detectors zonsezi zotithandizira kuti zitipatse information yoti tithandizire kuti tizitha kupanga ulosi wathu bwino. Komano zimene zisi zambiri pano sizikugwira ntchito chifukwa choti tikulephera kupanga operate, tikulephera kupanga maintain. Wapampando wa komiti ya Awerani Chilenga anadzudzula unduna wa zachuma ponena kuti sukupanga bwino posatulusa ndalama kupita ku nthambi ya zanyengo. Khonsolo yalongoswa kuti ndi mavuto azachuma. Mavuto akukhuza kwambiri akunena kuti papita miyezi 10 sanalandire ndalama iliyonse achoka kupulanta yakubwera kuno kuyenda pa magalimoto awo kuthira mafuta awo komanso kuti atipatse ife apfumu ma documents mapepa amene timawerenga achita kupita pa bureau kukapanga ndi ndalama zawo. Ndiye ndi chinthu chokhumudwitsa chifukwa department imeneyi ndi department imodzi yofunikira kwambiri ku department ya boma imene imatipasa ife za nyengo kuti zikhala bwanji kukubwera zoopsa za mtundu wanji. Pakadali pano nthambi ya zanyengo yachenjeza kuti ngati ndalama sizipitirira kupita ku unduna kwawo kukhale kovuta kuti iwowo agwire ntchito yawo moyenerera. Ndipo komiti ya zachitetezo ku nyumba ya malamulo yadandaula ndi kukwera kwa chiwerengero cha anthu amene akulowa mdziko muno kuchokera mdziko la Mozambique. Awa ndi anthu amene akuthawa ziwawa mdzikomo kutsatira kusamvana pa zotsatira za chisankho zomwe zidachitika mwezi wa Oktoba chaka chatha. Wapampando wa komiti Selim Bagas wati izi zikupereka chiopsezo ku chitetezo cha dziko lino. Daniel Zimba walemba ripoti. Pofika sabata yatha, chiwerengero cha anthu omwe alowa mdziko muno kuchokera mdziko la Mozambique chinafika pa 13,000. Anthuwa akuthawa mdziko lawo kamba ka ziwawa
zinabuka kutsatira kusagwirizana pa nkhani ya zotsatira zachiseni ali ndi zida za nkhondo ndipo atha kusokoneza chitetezo mdziko muno ngati dziko lino silisamala nawo. Iwo ati chitetezo cha mdziko muno kuti apeze njira ya mmene angachitire kuti chitetezo mdzilepo pa nkhaniyi, koma katswiri pa nkhani za chitetezo a Sheriff Kaisi wati boma likuyenera kuchitapo kanthu mwachangu pa nkhaniyi. Iwo apereka chitsanzo cha zimene zinachitika mzaka za ma 1980 ndi ma 1990 pamene nzika zambiri za dziko la Mozambiki zinathawiranso mdziko muno ndipo chiwerengero cha milandu yakuba katundu ndi kuthyola nyumba chinakwera kwambiri. Posachedwapa bungwe la Nyika Institute linatulutsa chikalata kupempha atsogoleri a maiko a mchigawo cha SADC kuti athandizire dziko la Mozambiki kubwezeretsa bata kudzera mu njira zokambirana. Anthu 21 kuphatikizapo ogwira ntchito za chitetezo mdziko la Mozambiki ndiwo afa pa zipolowezi pofika sabata latha. Mukuonera nkhani mwa tsatane kuchokera kuno ku Kanema wa Times ndi zambiri tikangonera izi. So ndipo popitirira ndi nkhanizi, anthu asanu abanja limodzi amwalira boma la Ntcheu atadya chakudya chomwe akuchiganizira kuti chinali ndi poison. Mneneri wa polisi mbomali a Jacob Kembo wati izi zachitika kwa kampepuza makamaka kumpepuzi naye kwa mfumu yaikulu Njolomo. Iwo ati anthuwa adadya nsima ndi ndoo zake nyemba. Kembo awuzanso mtolankhani wathu Sera Chukapula kuti omwalirawa da Rose Salatiyele, Happiness Kabango, Patience Kamuzi, Memory Mataka komanso Letitia Mateyo. Munkhani zina, unduna wa zaulimi wachenjeza alimi kukhala tcheru ndi nchembeleza ndonda zomwe zabuka mdziko muno ndipo zili ndi chiopsezo kuti zitha kuononga mbewu zawo. Nayo Brenda Kayo kuchokera ku Lilongwe ndi nkhani yonse. Mukalata yomwe unduna wa zaulimi yatulutsa yomwe yasayinidwa ndi mlembi wamkulu woona zaulimi wa Nthirira Geoffrey Mamba, alimi akhale tcheru kamba ka nchembeleza ndonda zomwe zabuka mdziko muno. Iwo ati alimi aonetsetse kuti zolima zawo zisagwidwe ndi nchembeleza ndonda, komanso ngati akuona kuti zomera zawo zagwidwa akuyenera kunena msanga kwa alangiza zaulimi kuti awathandize msanga mbewu zawo zisaonongedwe. M'mawu ake yemwe amayankhulirapo pa nkhani zaulimi a Leonard Chimwaza ati boma kudzera ku unduna akuyenera kuchilimika kuphunzitsa alimi komanso kuwadziwitsa makamaka alimi akumudzi zokhudza nchembeleza ndonda zomwe zabunso ngati zabuka ndi nthendayi ndi kuti dziko lino likhudzidwa kwambiri ndi njala. Unduna wa zaulimi komanso mabungwe amene saboma akuzindikiritsa alimi za nchembeleza ndonda komanso mankhwala amene alimi angagwiritse ntchito pofuna kuchepetsa kapena kuthana ndi nchembeleza ndonda. Manja okwana 1001 ndi amene akhudzidwa ndi nchembeleza ndonda. Izi zachitikanso chimodzimodzi ku madera monga Chikwewo na Nyumbu kumashinga omwe mahekitala achimanga okwana 1000 ndi amene agwidwa ndi nchembeleza ndonda. Msungichuma wa chipani cha People's PP Anowa Chimpeni watatsogoleri ndi otsatira chipanichi asadere nkhawa ndi ndalama za chipanichi chifukwa zili m'manja osamalitsa. Achimpeni anena izi pomwe awasankha ngati wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo Sam Kalimira ali ndi nkhani yonse. Poyankhula ndi Times, Achimpeni anena kuti chipani chawo chiwakhulupirire chifukwa kuti udindo wachiwiri kwa unduna sungasokoneze ntchito zawo mchipani cha People's. Iwo anena kuti ntchito ya unduna wawo ndi kutumikira amalawi wonse mmene mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera adawakhulupirira, ndipo iwo anadzapitiriza kuthandiza mukena kalikonse kuti chipanichi chidziyenda bwino. Yes, kana zoninga tisakaso kujenzi tisakasaka be kuti zipani zikhale champhamvu tiyesesa kuti tithandize imene machitira kale kuti PP kale anthu amene amazira PP kuti khale yamphamvu ndi anzanga amene alipo tithandizana PP kuti tizithandizana. Mlembi wamkulu mchipani cha People's Ben Chakame adati chipani chawo chidasankha kukhala chete pakusankhidwa kwa mamembala ake m'maudindo a maunduna ngakhale chipanichi chidatuluka mu mgwirizano wa tonse.
Achakhame adayankhula pa msonkhano umene chipanichi chidachititsa mu mzinda wa Mzuzu kuna kuti chikhoza kupanga mgwirizano ndi zipani zina koma osati chakuongeresi. Yemwe amankhulapo pa nkhani za ndale a George Perry anati zokayikitsa ngati achimpeni angamagwire bwino ntchito ku chipanichi potengera ndi ndale za Malawi. Perry anena kuti chipani cha Peoples chinatuluka mu mgwirizano ndipo mwina sichingakondwe kuona akuluakulu ena chipanichi akutumikira maudindo osiyanasiyana mboma la kuongeresi. Ndikuona ngati zikhala zovutirapo chifukwa PP yatuluka mu TOS Alliance posachedwa apa, komanso tikamva zimene wakhala kulankhula mtsogoleri wa PP Dr. Joyce Banda zakhala nkhani zosautsirapo kuti tikhoza kuona kuti pali alliance yabwino pakati pa zipani ziwirizi. Aka sikoyamba atsogoleri akuluakulu a chipani cha PP kugwira ntchito ndi boma la MCP kamba kuti kufika lero mlembi wakulu wa chipanichi wakale a Ibrahim Matola ndi nduna ya zamagetsi. Akatswiri ati mayiko akuyenera kuonjezera ndalama zomwe zimapita ku ntchito za ulimi pofuna kukweza ntchito zachuma. Izadza pamene msonkhano waukulu wa bungwe la Africa Union okhudza chitukuko cha ntchito za ulimi wa CAADP ukuyamba lachinayi ku Kampala mdziko la Uganda. Pa msonkhanowu mayiko amu Africa kuphatikizapo Malawi akuyembekezeka kukhazikitsa ndondomeko za makamaka zokhudza khumi yotukulira ntchito za ulimi ndi kapezedwe ka chakudya penadeta. Ndondomeko yotsogolera ntchito zokweza ulimi komanso kapezedwe ka chakudya yatsopano ya Kampala Declaration mwe yembekezeka kukhazikitsidwa ku msonkhano omwe ukuchitika mdziko la Uganda. Wa bungwe labo yomwe inakhazikitsidwa mchaka cha 2014 ndalama zosachepera 10 mbali ya Malawi ntchito za ulimi kufikira kwa ndalama zokwanira zomwe zimapita ku ntchitozi komanso la 2025 nthambi ya zaulimi mdziko la Malawi inakula ndi 0.8%. Katswiri pa nkhani zaulimi Atamani Nkhono ati kuchepa kwa ndalama zomwe zimaperekedwa ku ntchito zotukula ulimi ndi ena mwa mavuto akuluakulu amene akukhudza ntchitozi mdziko muno. Ndipo mneneri wa bungwe loyendetsa mapulani a chitukuko a dziko lino la National Planning Commission a Tom Khanje ati dziko la Malawi lili ndi ndondomeko zoyenerera zothandizira za chitukuko komanso zachuma ndi kufikira masomphenya omwe amakhazikitsidwa ndi mabungwe komanso mayiko. Msonkhano wa bungwe la African Union wa Comprehensive Africa Agriculture Development Program CAADP ukuchitika mu mzinda wa Kampala mdziko la Uganda kwa masiku atatu kuyambira pa 9 Januwale kufikira pa 11 Januwale. Tidakali mu nkhani za ulimi chifukwa inkosi ya makosi mbera ya mazambiri ndondomeko yopereka fetereza kwa alimi pa ngongole. Mfumu iyi ya ndondomeko ndiyo thandiza poyerekeza ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo ya AIP kuchokera ku Mzuzu nayo Patience Londa. Iwo ananena izi pomwe bungwe la National Economic Empowerment Fund NIF imagawa fetereza pa ngongole kwa alimi kujenda mboma la Mzimba. Mawu awo amberwa anati alimi amene apatsidwa fetereza pa ngongole amagwiritsa bwino ntchito popeza amayenera kuzabwenza ngongole yawo kusiyana ndi alimi omwe amalandira fetereza pansi pa ndondomeko ya AIP popeza amagula motsika mtengo. Iwo anaonjezera kuti pali kufunika kuti bungwe la NIF lizigawa fetereza nthawi yabwino popeza mvula ikugwa mwa njomba mdziko muno. Kwa ineyo kuganiza kwanga ndimaganiza ngati boma kusogolo kupita chisogolo litalimbikisa kwambiri kupereka ngongole za NIF. Cholinga chonoti anthu amene ali ndi kuthekera amene angathe kulima
ndamene azitenga ngongole zimene ndi cholinga chonena kuti tipititse pasogolo food security m'Malawi muno. Tikayang'ana AIP pakanali panopa palibe chilichonse chimene kutithandiza kumbali ya food security fayoti anthu amalandira chaka ndi chaka amagulisa fertilizer ucha pamapeto pake amadandaulabe kuti ali ndi njala ndipo boma limabwerabe kuzaperekanso chimanga china. kumbali yake sipikala wa nyumba ya malamulo a Catherine Kotani Hara amene anali nawo pamwambo opereka fetereza wa ngongoleyo anati chuma cha dziko lino chimadalira ulimi ndipo ndondomekoyi ithandiza alimi kulima mbewu zambiri zomwe zipangitse kuti mitengo ya chakudya isakwere kwambiri. Komanso chimanga chimene deire pano tikumadandaula uku kuli njala akauti alima mokwanira chimanga mudzapeza kuti mtengo wake umakhala omvereka umakhala wabwino sitizidandaula kuti tilibe chakudya chifukwa makhoda alima chakudya chokwanira choti adye pa nyumba pawo itsa ndiye ndiona ngati kuti alima amene wawa ndi golide wathu ngati dziko ndipo angapush ma resources ambiri kwa alima amenewa chifukwa akangotero ndikuti sikuti akuthandizika ndiwo okhawo ngati dziko likuthandizika. Mkulu wa bodi ya NIF a Aram Beza anapempha alimi kuti azipempha ngongole ya zipangizo za ulimi nthawi yabwino kuti aziwapasa msanga. Pofikira pano bungwe lidapereka matumba 2100 afetereza kwa alimi akumwera kwa boma la Mzimba. Ndi ripoti limenelo la Penses Lunda tamalizanso nkhani zathu mwatsatanetsatane madzulo ano mwatisanasiyane na insomiti yake. Mtsogoleri wa chipani cha DPP apita Muthalika wati Malawi asaphonyetsenso kusankha ulamuliro wa MCP omwe akuti owasiya mavuto adzaoneni. Komiti ya nyumba ya malamulo yavomereza McDonald Mafuta Mwale ngati governor watsopano wa bank ya Reserve. Mu nkhani zina anthu asanu abanja limodzi amwalira ku ntcheu atadya chakudya chomwe akuchiganizira kuti chinali ndi poison. Munali ndine Jona Pankuku usiku wabwino. Izotu zinali nkhani za lero